Evet, herkese merhaba. Arkadaşlar şimdi makasınızı açıyorsunuz yağlamak için, tamam mı? Burayı gres yağı sürmek için açıyorsunuz. O zaman çalıştırıp şurayı bezle silmeye çalışıyorsunuz. Bakın burada bezi mezi kapmış, içine sarmış gider. Yani çok dikkatli olun. Burayı çalıştırırken burayı böyle silmeye çalışmayın. Durdurun, silin. Geri çalıştırın. Başka taraf denk geldiği zaman yine silin. Yani böyle çalışırken bu dişli dönerken buraya bez mez tutmayın. Bak kapar gider içine. Gördünüz mü? Evet abi. Bak bu kadar içine bez kaptırmış arkadaş, çıkarttık, temizledik. Allah'tan başka bir şeye zarar vermemiş.